ตอนนี้เราอยู่บนรถทัวร์นะคะ เรากำลังจะไปลงจุดที่ลงของเราแล้วเราก็จะทำการเดินทัวร์ตอนนี้ก็แดดร้อนทุกคนในรถก็ต้องใส่แมสทุกคนนะคะโอ้ my god most famous one. If you want to see it, you just go 100 meters lower and then turn to the right. And there's the walking trail which goes around the waterfalls, and it's 2 kilometers long altogether. There you have viewpoints, bedrooms, restaurants, this Etna village where you can see some old customs of Dalmatia, and so on. You need about 1 to 2 hours to see everything. When you decide to go back to the parking lot, to Lozovac, buses leave every 15 minutes. But not from here, they are 100 meters lower at the second bus stop, and the last bus is at 7:45. That's it. I hope you understand everything and have a nice day. Thank you. Thank you. Thank you. เรากำลังเดินเข้าไปในส่วนของการชมป่านะคะตอนนี้ชมป่าชมเขาลำนาวไพน้ำตกก็ว่ากันไปบรรยากาศเห็นปลาด้วยนะครับปลาสวยปลาตัวตอนนี้เราก็ได้เข้ามาตรงบริเวณด้านในแล้วเราก็จะเห็นน้ำน่าจะเป็นน้ำตกลงมาด้วยนะคะสีเขียวสวยเลยธรรมชาติมากเลยค่ะเราลงมาข้างล่างนะคะเรามาดูน้ำกันNoget power. Der er masser af power i det her. Ready. เ
ตอนนี้เราก็อยู่กับน้ำตกแล้วนะคะ สวยมากเลย ก็จะร้อนๆนิดนึง ตอนนี้กำลังขึ้นบันไดดูมุมจากมุมแล้วนะ